babuek baiak, Wak. Ado rasaki tibo cekek. Ako panyakik yo. Ko sakik ati yo, panyakik ati. Ado bana ilimu sagan baibadah. Ado na sehat badan cari alasan. Ado na rasaki cekek datang. Panyakik ati. Sahinggo kalau ado na pangajian-pangajian, ndak pernah ditarimo dengan hati nan lapang doh. Dicari nan salah, dibuang nan baiak. Nyo ado lo urang ko, model-model panyampai nan lah sudah, mangkritik miang tipe urang. Dikritik miang. Manga kegiatan urang, inyo dikritiknyo. Ado wirid, buek sakali saminggu, salah. Ko kan ado lo urang carito, pin awak siko namonyo deh. Siko ndak amuah urang carito doh. Ko carito juo ko. Carito juo ko. Salah deh ko. Capek amek ko. Sagalo sapakan. Mawak urang bakajo laki. Bantu no sakali maleh hari inilah. Lah, pakai-pakai buek sakali maleh hari. Pas tibo wirid, badah lo badan kawan. Capek doh, badah badan. Ayo, sakali sabulan. Sakali sabulan dak lo dapek doh. Urang baralek tu malam tu. Dak jadi. Ujuang-ujuang batuka tahun. Ah, batuka iko, ko manandokan apo? Ado yang pergeseran-pergeseran iko dewa. Sia ustaz deh salah. Lah tibo dari Padang Sawah, maksudnyo deh, salah. Lah tibo lo dari Lubuak Basuang, salah. Tibo di Simpang Ampek, salah. Tibo di Basecamp, salah. Akhirnyo jambak lo lah, akhirnyo kuik. Nyo ka inyo macam dak ado urang pulo. Ah, salah. Lah, iko manandokan ati sakik. Kalau hati awak sadang sakik, ndak bisa mancari ubek kecuali awak surang. Bia sia awak, bia daripado bapak dan ibu, bia para pemuda-pemudi, kalau tibo di pemuda macam itu lo, kalau diajak yo, malantiang ka. Ah, sok-sok alim lo, kalian lagi. Ko iyo datang palamo lo. Alah, sok-sok alim lo. Pandai lo mambawa ka surau kini. Patang lo samo jo, Wak. Urang ciek ni kawan. Pemudi jadi tu lo, lah, lah. Sok-sok alim kawan. Ha? Pai ka musajik, wirid, wirid, wirid. Ko kalau ado kawan protes-protes di kuang, tu sadang sakik ati. Ya. Sakik ati, sadang sakik, sakik ati awak ko, bukan sakik bakada, bukan sakik batukak, bukan sakik banana, tapi sakik daripado makna ati tadi. Ndak manarimo me nan baiak tu nah. Kan ado lo urang tadi tu doh, cari ini ya. Nah, nan kaduo yakni adolah qalbin mayit, hati mati. Awak iduik, tapi ati mati. Ah, kan payah mampareso itu kiro doh. Wai, baa lo caro do urang iduik ati mati. Partamo sakali, tando-tando ati awak mati. Ndak pernah inyo manyasa kalau inyo ndak beribadah. Bagi kiro awak dah. Kok amuah kanai warung ini sendiri, Kak? Santai ni nyo. Ndak ado sumbayang dalam sahari, ndak lah. Ndak ado apo basumbayang dalam saminggu, ndak lah. Babulan 2 bulan, indak lah. Batanyo ke, baa me teh kasih parasaan nu je, Bang? So me nyo. Atu me deh nyo. Ya, so me nyo nyo. Tandak nak sumbayang cando jo nyo, sumbayang awak cando jo nyo nyo. Ha, indak ado raso taibo ati doh. Ha, ko manandokan ati mati. Sahinggonyo, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, pernah Rasulullah batanyo kapado para sahabat, duduak Rasulullah duo jo tigo, mako lalulah urang surang. Gagah urang e, pakai jas, rapi, basipatu kulik. Kalau caro kini yo, yo oke urang e, keren gaya awak. Batanyolah Rasulullah kapado sahabat, "Baa manuruik kalian urang nan lalu sabanta ko?" "Ya Rasulullah, itu santiang urang adonyo. Baa adonyo, kok malamar anak gadih urang ai doanyo, langsuang ditarimo urang adonyo. Patut punyo gagah, pakaian rapi, bantuak rancak." Di Tengok dari panampilan e bapitih lo urang e, bapangkek lo urang e, langsuang ka ditarimo nyo doh. Lalu urang surang lai, biaso-biaso me pakaian inyo. Kalau caro di awak sederhana, malahan mungkin di bawah sederhana lo lai. Ah, kalau iko baa manuruik pandapek kalian? Dijaweknyo pulo dek sahabaik ko, "Ya Rasulullah, ah, kalau iko kere urang ko. Kama diambuang e papeh parido manangkok doh e. Kama lamaran e ditanyo e ka urang ndak ka ado urang narimo doh e. Batua? Mo inyo kere. Bantuak ndak bisa diandalan doh. Pakaian ndak bisa dipuji doh. Manengok keadaan e agak kusuik nyo model urang e. Ah, iko ndak masuak doh, ya Rasulullah. Ndak main urang e doh." Apo kata Rasulullah? "Di siko teh salah e kalian. Baa tu, nan banilai cuma lua, nan banilai cuma tampilan. Tetapi sesungguhnyo," kata Rasulullah, "iko lah urang nan dipuji di hadapan Allah. Inyo nan terbaik, sederhana urangnyo. Ndak ado nyo terburu berpoya-poya untuk dunia. Langkahnyo gontai penuh dengan wibawa. Iko teh urang nan tinggi nilai sabana," kata Rasulullah. Beda dengan urang partamo tadi nah. Ah, tu badunie nyo urang inyo tu. Ha, jadi di awak, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kalau kini ko bagi awak, ha, batuka ari, batuka maso di awak, pandai-pandai awak maisi kehidupan awak ko ndak, ya. Jan sampai awak balauik-lauik yang andak e cando-cando kawan-kawan awak nan lain. Urang-urang maso awak nan talah sudah, sabuiklah zaman jahiliah. Kalau tahun-tahun nan dulu, barangkali bajumaik yang sakali saminggu nyo payah juo awak kadang e. Yo ndak awak siko namo e deh. Yo tampek-tampek lain kan tu model. Sakali sapakan yo manguliki juo deh. Baa caro dek awak mampaelok itu deh. Sabab baa bantuak itu nan, panah datang seorang pemuda kapado Rasulullah. "Ya Rasulullah, ayah ambo maningga." Kato pemuda ko, "Ayah ambo maningga." Ya, tapi salamo iduik e, kato anak muda ko, ayah ambo itu ndak panah pai Jumaik doh. Ko masalah Jumaik ciek tu nyo, ndak disabuik sumbayang duo wakatu doh. Ndak panah pai Jumaik doh. Kiro-kiro di ma tampek kini doh, ya Rasulullah? Nak tahu ya anak yo, sabab Rasulullah bisa manebak. Tampek di sarugo yo, tampek di narako yo, tampek nan angek, tampek nan dingin, tampek nan sakik, tampek nan sanang. Ah, Rasulullah paham dalam ilmu kasyaf itu nah. Tapi apo kata Rasulullah? Iyo ndak panah pai Jumaik doh sampai akhir hayatnyo, iyo. Apo jawek dek siapo? Dek Ibnu Abbas tadi tu, penyampaian kepada Rasulullah, "Aba antum ahlin nar." Ayah engkau dalam neraka. Ahlin nar. Mandanga itu manangih pemuda ko. Wahai Syekh, wahai Ibnu Abbas, tapi ayah ambo ko amuah bainfak sadakah. Ah, dibela ayah, oh, ayah tu. Taibo bana ati dek kecek ayah narako den. Samo teh bawa inyo sando yo tu yo. Eh, nyo. Pajadi teh nyo tu dek awak. Tapi nyo amuah basadakah. Apo dalam narako inyo? Sekalipun nyo rajin bersedekah, kalau inyo malalaikan salat Jumat, aba antum ahlin nar. Taluluang pemuda cako lari nyo. Dicarinyo pulo guru nan lain, syekh nan lain. Batanyo lo baliak, "Ya Syekh, ayah ambo lah maningga dunia, tapi sapanjang hayatnyo, samaso hidupnyo, ndak panah nyo pai Jumaik doh. Tapi inyo rajin bainfak sadakah, inyo amuah bagoro sagalo macam, amuah nyo ka ilia samudiak dengan urang. Di ma abak ambo lo kini, wahai ya Ibnu Abbas? Ya, wahai ya Syekh, di ma kini ayah ambo dah?" Dijawek dek Syekh nan kaduo, "Iyo ndak panah pai Jumaik doh?" "Ndak." "Tapi nyo amuah bagotong royong, amuah basadakah, amuah ka ilia samudiak dengan urang." Apo jawek nan kaduo? "Aba antum ahlin nar." Lah duo kali. "Bapak engkau berada menjadi ahli neraka." Manangih baliak, lari lo baliak, cari lo guru nan lain. "Ya Syekh, ayah ambo lah maningga. Tapi sapanjang hayatnyo ndak panah nyo pai Jumaik doh. Di ma tampeknyo kini? Dijawek lo dek syekh nan katigo, aba antum ahlin nar. Lah tigo syekh nan ditanyo, mako katigo-tigonyo manyabuik ahlin nar. Sekalipun awak rajin bainfak sadakah, salain daripado sumbayang limo wakatu, salain daripado Jumaik, rajin awak sado baibadah awak, ibadah juo nyo. Tapi dek malalaian sumbayang Jumaik, banggap entiang meh dek awaknyo, sakik indak doh. Ah, talambek dalam parjalanan indak doh, talupo talalok indak awak doh, taunyo, tapi babuek-buek dek awak, mako di siko ndak ditarimo amaliyah lai doh. Batua, satiok ari Jumaik ko, amalan sakalian para malaikat itu mangko tinggi ari Jumaik ko. Seluruh para malaikat memuliakan hari Jumat, berjumat mereka. Dan seluruh para nabi, mereka melaksanakan memuliakan hari Jumat. Nan bahkan yang namonyo apolagi sampai ka awak. Mako dikatokan salat Jumat itu sayyidal ayyam, penghulu dari sekalian hari. Bahkan dalam panyampaian lain, Bapak dan Ibu, apabila seorang laki-laki tigo kali indak pai Jumaik doh, tigo kali dengan sangajo, tigo kali kan katik je doh, sakali, duo, tigo, ndak bakali-kali doh, ndak tigo kali tigo doh. Tigo kali satu tu nyo. Ya, mako apo? Ditolak persaksian mereka. Kalau ditolak persaksian, kok ado anak gadih awak bagai, Pak, ko mohon maaf, Pak. Ko umpamo, weh, paja ka balaki. Ha? Awak ka wali, eh. Kalau ndak panah pai Jumaik doh, sarahanlah ka wali hakim. Wali, ambo mohon maaf, ko manapuak aia di dulang ambo yo, ah. Andak ambo mo akomodir ka batompang lai. Nan ambo jarang pai Jumaik nyo, malah iyo jarang bana. Iyo kan ado lo nan jarang, jarang bana ado lo. Kalau nan jarang ko, dalam sabulan pai sakali, tu jarang tu. Kalau nan jarang bana ko, amuah ndak ado tu lai. Sakali satahun bueknyo. Ado. Kalau itu di awak-awak pasuan, mako dalam pandapek para ulama yang lain, tidak sah nikah anak tersebut. Ko ka padiah ni. Nyo ado lo kadang-kadang dipasuan ni, malu di urang, tah di mati bolah awak, bela nikah anak gadih bagian ka urang pulo nyo. Dipasuan ni doh. Kalau iko ndak ado sumbayang limo wakatu di awak doh, ndak ado bajumaik bagai doh, amuah teh manyarah pado masuan lai. Nyo kadang ado lo ciek-ciek tampek nan cadiak lo urang, eh. Tibo paja ka nikah nyo, pai kali ka surau lai. Ah, ko lo, paja ka nikah 2 bulan lai ko, ha, inyo lah ngaliek-ngaliek je ka surau lai. Paja inu ko jarang nampak ko, nyo. Iyo, iyo, ko kami nantu. Kalau iko, ko memang dia muko ka manusia. Ah. Nan bajadi sasi bantuak itu pulo. Nak murah kalau urusan iko samo, bah, manikahan paja ko, manikahan anak awak, manjadi saksi urang nan nikah, iko dunia akhirat amalan e. Ndak amalan dunia doh. Ado lo urang barani-barani, biang, eh. Cando lah jadi saksi tu. Disuruah jadi saksi wali nikah, amuah, biang, eh. Yalah, sia lah tali awak dinyo. Supayo indak mangaindak amuah deh jadi saksi nanti di hadapan Allah, dituntuik prasaksi deh. Ko tulak-tulak ko Suriah, ko Bukik, tengok buluah gadang deh, tie lai. Tahu nanti di hadapan Allah, nanti di pakaro gadang awak. Gadang pakaro masalah iko, Wak. Aku tadi dibacokan di anak awak tadi tu. Ya, qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Beruntunglah orang-orang mukmin. Sia orang-orang mukmin yang beruntung itu? Orang mukmin yang khusyuk di dalam solat mereka. Khusyuk arti apo? Bukan khusyuk dalam sumbayang tok. Santai, be sumbayang awak tumakninah awak jago. Nan khusyuk di siko, khusyuk dalam sumbayang awak, khusyuk pulo dibaok di lua sumbayang awak. Iyo, iyo. Iyo, ado urang tanang dalam sumbayang, eh, rasah me di lua sumbayang. Berarti ndak khusyuk, eh, dah. Di dalam sumbayang. sumbayang, mandoa ambo manangih. Tapi sasudah sumbayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ya. Atu kok ladin ni patuyaan batuyak. Ah, iyo kadang-kadang, eh. Iyo ciek-ciek tampek ambo paratian kadang-kadang apo tu ode dah. Ah, jadi sumbayang awak cuman 5 minik, 7 miniknyo. Ha, batuyak eh, amuah 5 jam. Aku mangko ilang maliah tu kan. Ha. Ado nak ka disabuik, basabuik sadolah deh. Ado nak ka dibaco, babaco ka sadolah deh. Jadi kato khosyi'un di siko, ha, khusyuk di dalam solat mereka, khusyuk solat cako dalam sumbayang kan ndak ado manyabuik-nyabuik nan lain dah. Iyo, Bapak Ibu, ya. Elok-elok yang baco dalam sumbayangnyo. Malah mota-mota kan ndak ado mota dalam sumbayang bagi dah. Bacaan awak, bacaan nan terarah, yo. Bacaan ayat Al-Quran, bacaan Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, sampai Assalamualaikum. Artinyo, sado nan kito sabuik dalam sumbayang, elok yang tatata, yo. Tando awak khusyuk. Sudah sumbayang, khusyuk dalam sumbayang cako, bao lo dek awak ka di lua sumbayang. Khusyuk kecek awak, elok-elok mah kecek awak ndak, eh. Khusyuk perbuatan awak, jan baulah-ulah jo awak ndak, eh. Nyo ado lo di awak kadang-kadang mode panyakik, parateh pa, siak da bawasiak. Pasiak. Ha, tu namo panyakik, Pak. Ha, parateh pa, siak bawasiak. Ah, pasiak. Panyakik pasiak tu teh nan paliang bahayo. Sumbayang amuah. Ha, iko lo, nyo sado amuah meh do. Sumbayang amuah. Ka surau amuah. Pulang Jumaik lapeh minggu ah. Iko lo deh do. Tak bisa do, Pak. Itu jo kupiah baru tu jo, kisah gua baru tu jo, baju koko baru. Galak nu, cek kawan eh, bang ciek ko. Ha, tu masuak rohnyo kali. Alah manonggok lo, kikil. Ha, bukak lo baliak karateh kuniang sinan nah. Kupiah mulai taliang tak ado. Ah, buah malakik sumbayang wakatu ciek lai. Ah, bulan puaso macam itu lo. Kalau urang pasiak baibadah. Nang disuruah ko, ha, baibadah. Sobok kawan minum-minum makareh ko lah satu boleh baliak. Inyo di ansu-ansu nyo ko. Ah, ko lo alasan kawan ko. Ha, muah sakali lalu nyo baganti lo. Di ansu-ansu tu nyo. Ha, ko lo alasan nyo. Ha, jadi kalau panyakik pasiak ko, baa nan pasiak sabana, eh, tahu perintah, tapi indak bakarajo. Ko nan paliang bahayo. Nyo tobaik ko tigo macam, eh. Nan partamo, tobaik nan paliang ditarimo di Allah Subhanahu wa Taala adolah tobatnyo urang awam. Baa urang nan awam, ndak tahu e agamo salamo ko doh. Ndak tahu e baa caro sumbayang doh, indak tahu e hukum puaso doh, indak tahu e kawajiban ka musajik doh, indak tahu e apo, baco Quran doh, indak tahu e syarat-syarat di agamo ko doh, ha. Kemudian tobatnyo, ko teh partamo kali ditarimo dek Allah Subhanahu wa Taala. Apo contoh e? Kalau ado urang agamo lain masuak e ka agamo awak, manjadi mualaf e, wah. Biasonyo mamulo Kristen e, atau Buddha, atau Hindu e. Kemudian dapek hidayahnyo, mintaknyo disahadatkan. Dibawa ka musajik, disuruah maambiak uduak, masikin mambimbiang, kemudian mangucapkan dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dihiriang ane, Bang. Sawakatu itu doh dibaco, eh, wakatu itu tu lah terjadi pemutihan. Langsuang pemutihan ibarat Honda lamo, apo nan kecek Polres datang masuak ka kantua je. Honda umua tahun sekian pemutihan je. Anak balaku surek bagai bebas je ka mapai. Urang di lua agamo Islam, kemudian batobaik nyo, apo, dapek hidayah, masuak kapado agamo Islam, sekalipun lah 60 tahun umua. 60 tahun umua lah, 70 tahun umua. Tapi bersahadatnyo, mako nan 70 tahun iko diapuih dek Allah Taala. Paginyo bersahadat, sanjo maningga. Mako nan ka ditimbang, ka diisap, sekian jamnyo dari inyo sasudah sahadat, daripado dijapuik dek malaikat mauiknyo. Ah, tu nan ka dietong. Tu pemutihan namonyo tu. Capek ditarimo, mangakunyo. Ako model tobatnyo Nabi Adam. Baa tobat Nabi Adam, yang partamo kali Nabi Adam ko manyalahan dirinyo sandiri. Ko kan doanyo tu, "Rabbana zalamna anfusana." Rabbana zalamna, ya Allah, ya Tuhan kami, kami telah menganiaya diri kami, menzalimi diri kami. Ako pangakuan, indak bini disalahan dek dah. Ko dek awak tengok buok parangai, ah, kadai lo buok jadi, eh. Ko dek Ubilih tengok di ota awak dalam sarugo, tacampak ka dunia jadi, eh. Ndak disalahan dek awak doh, ndak disalahan dek Ubilih doh. Tapi nan disalahannyo, inyo sandiri. Ako teh syarat tobat partamo ditarimo dek Allah Taala. Manyasa dahulu baru baibadah. Jan sampai awak batobaik, ko di awal taun ko, di awak, ah, kakin kito buek pangana awak, awak. Pelok di awak nan iko. Ah, nyo mangaku salah, sumbayang meh kaja dahulu, sudah itu nyo ndak ado mandoa, ndak ado apo bazikia, ndak ado nyo baistighfar bagai urang mambu, meh kalua sudah sumbayang lai. Berarti nyo ndak tobat sabananyo. Cuman inyo mancubo-cubo ibadah. Cubo-cubo inyo. Dai lah gadang nak doso, se sumbayang caknyo. Ako tu mode tu, Pak. Kalau lah sumbayang caknyo, oh, baiak sabuik dia. Tigo ari ni nyo rapek, sudah tu lek serak lek. Caknyo je. Harusnyo, Pak, datang dari lubuk ati awak paling dalam, manyasa, manyasa, manyasa dulu. Kemudian apo? Kana kesalahan awak. Ha, tobaik partamo nan paliang baiak, tobaik inyo urang awam yang baru masuak kapado agamo Islam. Tapi nan paliang barek tobatnyo adolah urang pasiak. Ako hati-hati awak tu. Lai tahu tapi ndak bakakok, lai tahu tapi ndak bakarajoan, lai tahu larangan tapi ndak batinggakan. Urang sarupo iko lamo mangko diproses yang namonyo kato taubatnyo. Tu murah doh. Mako diajari awak Nabi Rasulullah sandiri, urang nan paliang barasiah, barasiah pulo daripado sakalian nabi lai. Urang ka barasiah dia doh. Mako tabiho ndak kurang inyo batobaik, mamparigi tobaik dalam sahari doh. Kato para sahabaik, ado 70 kali istighfarnyo, bahkan 100 hari, 100 kali dalam sahari inyo bertobatnyo, istighfarnyo. Awak ko nan payah nan di awak. Ah, baibadah indak di awak doh. Madolah indak baibadah, karajo salah takakok pulo kadang di awak. Kecek salah takecek pulo di awak. Pandangan salah tapandang pulo di awak. Pandangaran salah tadangan pulo di awak. Sagan juo kito manyabuik istighfar cako nan doh. Ah, kan iyolah manyalah namonyo tibo di awak. Lah tempang bana tibo di awak doh. Ah, sumbayang tido, puaso tido, mangameh tido, parbuatan salah pulo. Ko balipek gando kan awak dibuek ni lah. Ha, kok ndak bakarajoan parintah, tapi elok parangai umpamo. Ciek kanai awaknyo. Bakio-kio doh, ciek parangainyo. Nan pedo ibadah tido doh, nan salah katuju lo. Aduh, duo kali lipek kanai awak. Ah, jadi di awak, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ado teh banyak kisah tantang iko mah. Baa kisah lainnyo di awak, disabuik tantang masalah tobaik ko di awak. Barapo banyak kisah carito riwayat, baiak tantang manusia pado jaman kinin, baiak kisah maso lalu. Tobat awak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala basabuik dengan hablum minallah. Tobaik awak kapado samo-samo manusia, basabuik dek awak hablum minannas. Tobaik nan iko harus saimbang. Tobaik kapado Allah, jalannyo maningkekkan amal ibadah awak. Mano nan kurang salamo ko, ansua-ansua. Yo, kalau kini ko lain lo awak. Mohon dimintak kapado kito nan basamo, urang kini lain lo cuek main masalah doso. Cuek nyo. Maraso ndak ado manaruah ni dah. Ha? Bagi kiro, Pak, mohon maaf, kito, ha. Yo nan tampak di awak, tapi kito nan hadir, ha. Mudah-mudahan taraso di awak ndak. Ha? Partamo itu. Cando ndak badoso, cando ndak manangguang, cando ndak kadai, ndak kanyo cando ndak ka dihisab, nan labiah lagi cando ndak ka basuo dek malaikat mauik nampak. Payah teronye. Payah ka kelas anu suai, dibuek peti basi taba nan ni. Sinan lo teh mako ka capek dapek malaikat mauik nan. Molah dalam peti ni basobok deh. Sipuang sandiri ya. Ado uleh ni kali sinan. Ha, murah bana dek ni, gimo le, mana dapek lai, lai. Malah takuang. Ha. Apo nan mambuek awak sarupo itu doh? Baa mangko kabanyakan awak cando itu? Ko mohon maaf, mudah-mudahan kito nan hadir tapaliharo awak jan sampai cando itu. Doaan pulo dunsanak kaluarga, kampuang, sanak famili awak, jan sampai cando itu, ndak, bantun. Kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala mangatokan, panyababnyo, "Fi qulubihim maradun, fazadahumullahu marada." Di dalam ati awak tu, ha, ado panyakik. Allah Ta'ala bana nan mangecekan. Sri Jambak maulang ni, ya. Dalam surat Yasin kito cari. "Fi qulubihim maradun," di dalam hati manusia tu ado panyakik. Panyakik baa? Panyakik bawaan. Bawaan nan mano? Tipu dayo iblis laknatullah, labiah mandayu-dayu bak badendang di talingo awak. Untuak apo? Mampangaruhi supayo manusia cenderung kapado kahidupan duniawi. Sumbayang, sumbayang lai nyo pilih. Apo nan kajo awak? Padahal tangah hari yo, tangguang karajo. Sumbayang ko mandi dulu. Sudah tu maambiak uduak lo. Sumbayang lo, mandoa lo, alah lamo do sajam ko maduduak me uro. Lah. Bisiak ubilih ko santiang aluih. Sabab ubilih babisiak ndak ka talingo doh. Tapi ka ulu ati langsuang dianta. Kalau bisiak ka talingo, bisa ditapiak jando dah. Astagfirullah, nyo bang sanelih, nyo bang. Bang sanelih, ya. Angin talingo babisiak nyo. Tapi dianta ka ulu ati awak. Sainggo didindong-dindong, ya, tibo-tibo didendang-dendangan, eh. Diayun-ayun, ane pakaro dunia lah. Ha, kalau sumbayang beko zuhur, tu sumbayang tewak asar beko. Awak lah mulai wakatu tabuang. Samantaro karajo sasak. Pai lo ka suruah magarik beko. Ha, wah singkek lo wakatu, eh. Ha, tu tibo urang ko sagalo pulang dahulu. Ha, mandi denda lo baliak. Karajo sasak. Pagi cako ka ladang ka kabun, ka ladang ka kabun, abih siang. Malam beko banyak lo nan sasak, pitih ka dijapuik, utang nan ka dibayia, iko nan ka dibali, paja mintak paket sagalo macam. Ah, nak baduduak urang, pai baralek, mandoa sagalo macam, didendang. Inyo seolah-olah, inyo manyalamaikkan awak. Ko teh hebat eh iblis. Seolah-olah manolong awak, manyalamaikkan awak, tapi sesungguhnyo inyo adolah manipu dayanyo awak. Ako nan disabuik ka turun ka dunia, Dajjal nan bisuak lai. Dajjal cako basipaik full iblis laknatullah. Dibaok e api, apo namonyo, susu di tangan kanan, dibaok e api sabalah kida. Nan kalau nan diadok ni ka awak sabananyo nan api. Tapi di awak ambiak namonyo susu. Kalau susu nan ka awak ambiak, barati api nan diagiah ni sabananyo. Dibaliak e. Nan elok buruak di tampak e. Nan buruak rancak di tampak e. Ah, tu teh nanti di akhir zaman ka tibo itu nan, Bang. Nan tibo di awak bisiak-bisiak kan negeri baru. Jota awak, jota awak, eko gunung ah. Ha, makuah, baranak taranak deko suo ah. Patangan ciek nyo kalau duo. Atau tigo bisuak duo pakali lah no. Tigo kali baranak taranak, bara banyak suo. Dapek bali Honda, dapek bali oto, tabuek rumah tasikuliah tu ja. Akhirnyo, heboh, be awak di taranak, sari-sari, siang malam. Ko bagi nan bataranak umpamo, eh. Ko umpamonyo, wah. Sainggo heboh, be awak. Alah magarik, lah sumbayang Isya urang, rumpuik iyo nan buruih yo. Yo baanteh untuak bisuak lah. Apo nyo jawi yo samulai ngai awaknyo. Mo inyo jawi lah perai makan malam. Nah, inyo anu jo perai lai. Ha? Kemudian apo lagi? Di kabun diindang-indang, dek awak tengok lah nu laweh dipatambah dek ketek lai, tambah dek ketek lai, tambah dek ketek lai, dikali-kali, ane hasilnyo taruih. Siko lah malam, jan ka kampuang lai, siko meh lah, jan ka surau lai, siko meh lah. Manga kekeng ka mari doh. Dihino, mano dah dihino-hino, didendang-dendang dek tiwar. Ujuang-ujuang, eh, Ndak panah bakisah dari kabun awak, kabun, kabun, kabun. Ah, ujuang-ujuangnyo di awak malakik tangan balipek ka dado, itu nan teh usaho kegiatan awak. Kadai, kadai carito pulo, bukak kadai, balanjo, jua bali, tutuik baliak, bukak kadai, jua bali, bali baju, tutuik baliak, ujuang-ujuang, eh, mati. Alah mati, tingga kadai tu lah. Ka pasa carito lo, ka pasa pulang, ka pasa pulang, jua bali, ka pasa pulang, jua bali, ka pasa pulang, jua bali. Ujuang-ujuang, eh, mati. Tingga galeh di urang awak. Ha, umah carito lo, tambahkan, tambah, tambah, tambahkan, tambah, tambah, toko iko, tuku iko, tuku liak, tuku iko, tuku iko, tuku liak. Ujuang-ujuang, eh, mati. Umah tingga di urang. Bagitu, Pak. Nyo dunia ko singkek sabananyo, dek singkek, bisa kito puntahnyo. Baa puntah di awak, mako teh di dalam kajian tasawuf kito disabuik, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Ko salalu diulang-ulang dek buya, dek guru, khalifah, mursyid awak. Matikanlah dirimu sebelum matinyo. Nan mati ko wajib kito baraja. Tu amuah mati urang, mati awak ni dah. Bagio-gio dah. Baa lo model, Ustaz, tengok dek awak urang mati, ndak baraja mati dah. Lah bakau meh deh. Takuik lo mandanga. Mandoho-mandoho bunyi jawi barabinyo, mandauik-mandauik, ah. Dibacoan talkin ndak diriang ade dah. Diimbau ndak manyauik dah. Ha? Dibacoan Yasin nyo kauh batambah kuaik. Ko tando urang mati ndak baraja. Kalaupun wakatunyo mati tu, ngango muncuang salaweh-ngaweh ngango, mato sagadang-gadang bilalang, kauh sakuaik-kuaik, manandoan baa, bantuak itu teh urang mati nan indak baraja mati tu. Baa caro baraja tu? "Mutu anfusakum qabla an tamutu," matikanlah dirimu sebelum mati. Matikan diri cako apo mukasuiknyo? Matikan dunia ko di dalam diri awak. Mano nan ka diambiak, ambiak nian nan paguno. Jan dipikia salaweh-laweh dunia di awak. Mano nan sadang di awak kini, nikmati nan itu nan di awak. Nyo ado lo urang mati dek padunie. Mati dek padunie kan buruak bunyi tu. Apo umpamo, awak harus tahu level awak. Ado awak bapitih, talok dek pitih awak bali Honda yo. Ijang oto nan dipatuik di aka awak. Aku amuah mati dek dunia tu. Kalau kemampuan awak level Honda, ijang Avanza nan ka diagak. Balilah Honda, nikmati. Bisuak naiak level awak, baru diganti dek awak. Inyo lain pulo. Kalau kecek urang awak, ndak maukua bayang-bayang caro kampuang, eh. Ndak maukua bayang-bayang ni. Ha. Level awak, awak baa level awak, caro ekonomi awak. Cukuik itu yang nikmati dek awak. Cek. Ui. Mandanga lo, ya. Dah, lai gambar awak di inyo ko, ye. Lah, ceng. Ui, ui. Lah, dek Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, apabilo iko model di ati awak, ndak kan panah kito bersyukur iduik awak. Ambiak, ya, ambiak, ambiak, sa. Gabah dek ko. Ndak diparatian awak doh, nyo mangecek ni, nyo, nyo, ha. Ah, tu ambiaklah. Nyo dek kuciang tu. Ah, lah. Ya. Bara banyak awak nan itu doh. Contoh dek awak, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kalau ndak dapek nian dek awak nan ka untuak awak lai, itulah mati kito dek dunia namonyo. Tapi awak iduik juo. Iduik juo. Ha, ndak dapek nian manga tido lai. Ka surau ndak dapek lai. Ha, baralek urang ndak dapek lai. Bajumaik indak dapek lai. Ha, mandoa urang ndak dapek lai. Manga nian urang dalam urusan agamo ndak sato lai. Berarti lah mati kito dek dunia. Tingga mati jasad ni nyo lai. Ha. Jadi, di awak, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, artinyo, sacaro umum bagi awak, matikan diri awak sabalun mati, kana-kanalah badan diri awak. Iduik ka batuka jo mati. Dunia ka batuka jo akhirat. Yakin ndak yakin awak? Picayo ndak picayo awak? Nan iko pasti. Iyo, Bu? Iyo ndak? Iyo cando gitu. Yo, kalau lah mati disabuik urang ndak bayia lai. Tah. Ngama-ngama mati lo disabuik ustaz. Iyo, Bang, yo? Kini ko nan tampak dek kito, mohon maaf. Indak di ma, indak di awak siko, indak di ma. Indak di kampuang, indak di kota. Kalau kini ko urang, ya Allah, ya Tuhan, kalau masalah padunia ko, Pak. Sangaik padunia urang kini. Sadangkan di kampuang mah awak terbatas kehidupan awaknyo. Lah padunia juo kito. Apolagi di kota-kota. Ha, khususnyo awak golongan ekonomi lamah. Ekonomi lamah lo nan paliang lalai lo. Alasan ciek. Mau banteh, mau buek karajo jo urang. Dapek teh sumbayang. Yo baanteh. Beko ka suok, beko tingga lo buek. Awak ambiak upah ka urang. Samakin payah awak, kehidupan duniawi awak, jauah samakin payah pulo namonyo urusan akhirat awak. Ka namo dunia dia. Bagitu, Pak. Ditanyo Ustaz Dek, di suatu masa anda kan ditanya di muka sidang mahkamah Tuhan, di mana ilmu engkau habiskan, ke mana umur engkau gunakan? Iyo, Bapak Ibu. Baumua 40 taun di dunia mah. 50 taun, 60 taun. Kalau ndak ado kito babuek ka untuak akhirat tu, ndak ado ge guno umua panjang. Bakio-kio. Ado ge guno tu. Mampapayah ni yo. Mampapayah pakaro di hadapan Allah Taala ni yo. Manyabuik bapuluah taun di dunia, ndak ado tabuek ka untuak isuak di awak doh, umpamo ah. Sampai balipek tangan ka dado, mako umua panjang manyeso be kawan. Kan agak padiah raso itiak, yo. Tapi tu teh kanyataan awak kini tu. Ha? Labiah baiak umua singkek tapi ado kito babuek, daripado umua panjang tapi kito ndak ado mamparsiapkan diri awak. Semakin lamo di dunia, semakin banyak nikmat Allah nan tapakai, semakin payah di hadapan Allah Taala nanti. Awak lai lo bamintak taruih doh. Kurang juo, kurang juo, tambah ndai, tambah ndai, tambah ndai. Padahal semakin lamo, semakin banyak, semakin banyak, semakin payah. Makanya Rasulullah mangecekan, urang miskin masuak sarugo dengan urang kayo masuak sarugo, dipotong kida dek urang miskin nanti masuak sarugonyo. Di dadah be, "Pak, dulu kami, Pak, ya." Bantuannyo ndak barang ka diisap, yo. Oto bagai ndak ado ka ditanyo doh. Kabun bagai ndak ado ka ditanyo doh. Ameh banyak bagai ndak ado ditanyo doh. Taranak banyak bagai ndak ado ditanyo mantun. Inyo bagantuang ka urang be salamo di dunia. Tapi rajin dek baibadah awak. Sumbayang tajago, main upah kin, upah, main upah, tapi tajago dek ibadah. Mako ado lo urang kayo, lah diamin lo masuak sarugo. Mako labiah dahulu si bansaik masuak sarugo. Bantun, oto ditanyo, "Lai oto?" "Ndak." "Masuak lai." "Kabun lai?" "Ndak." "Taruih, taruih." "Ameh lai oto?" "Ndak." "Masuak lai." Ah, salah, salamaik ni. Oh, kalau nan si kayo, bangkaik, babangkaik, babangkaik, babangkaik. Oh, di Indonesia wak, nan paliang terakhir bisuak kok lai rasaki wak, Jokowi terakhir masuak sini. Oh, pangkaik nyo nan tinggi, eh. Nomor 1 RI. Hah? Wakil-wakil dah. Ndak 10 tahun lai dia dah. Sasudah Jokowi, gubernur. Sado gubernur dah. Sasudah itu, sila bupati, sado bupati. Sasudah itu, camaik, sado camaik. Sasudah itu, wali nagari, sado wali nagari. Sasudah itu, jorong, sado jorong. Sasudah itu, masuak lai ka, apo rentetan dah, keluarga-keluarga, para pemuda, ketua-ketua, sado ketua lai. Di sisi sado macam. Ha, kalau Pak Ustaz dahulu bana. Inyo ndak sanang lo ati ko ustaz kan lain aja. Dicari-cari bana, kalamak di biri tadi aja. Iyo cari itu anak. Iyo cari itu nah. Lah, jadi baa awak? Iduik awak ko sabananyo aman ni kalau awak syukuri sadoanyo. Oh, si anu awak iduik awak payah, tapi awak syukuri urang, mako payah awak cako akan manjadi nikmat yang lebih. Bantun, yang partamo sakali, ndak banyak bana pamikiran awak ka lalok. Untuak lalok ni lah dulu. Cando di ambo kini mah, tibo di rumah beko urang, kok misalnyo baulang makan baliak, minum awak, manonton TV salayang beko, baka lalok alai, malakik subuah bisuak ambo yakin ndak ka tajago-jago lagi. Bantun, awak ciek lalok ni mangananyo. Ndak ado ruko nan ka dipareso bagai kunci doh. Ndak ado oto nan ka dipareso bagai kunci sagalo macam doh. Ndak ado paga rumah bagai nan ka digembok ari kunci dulu doh. Ndak ado taranak nan ka dilati, kabun nan masuak pikiran awak sagalo macam bagai doh. Aman ni nyo. Kan aman doh. Makan jadi tu pulo. Ndak panah pareso ka doktor bagai doh, ko kolesterol tinggi, apo namonyo, darah putiah, ndak panah doh. Makan batambuah miang taruihnyo. Satu talatak lamak miang sado, eh. Gulai jariang lain lo lamak, eh. Gulai paku lain lo lamak, eh. Gulai cubadak lain lo lamak, eh. Ayam lain lo lamak, eh. Lamak miang sado nyo. Uwok taruang lain lo lamak, eh. Apo tando lamak tu? Tiok makan batambuah taruih. Tu kan lamak tu. Ado lo sabagian awak, pitih banyak, harato bando banyak, dimakan yang karajo paliang sanang, urang ngatur. Pitih baratuih juta, kabun sakian banyak laweh, setoran anggota bajuta-juta sahari, tibo dimakan. Nasi putiah ni sasendok cendonyo. Dilatak di pucuak parancih salai sinan. Alah, mete kopak, naiak kolesterol dek ko. Nah, nu duit cendonyo nah. Bagi kiro urang. Kan aku nu, eh. Oto rancak ndak bisa awak mambawai lai. Tapaso urang mambawai, bacari supir lai. Awak iyo punyo oto ndak? Wisata rumah sakik. Urang pai wisata ka pantai, pai makan lamak baanak-anak. Inyo ndak. Naiak ka ateh Fortuner rancak tu, ha. Pai ka rumah sakik Padang pareso. Cek, cek, cek. Ha. Sudah itu, cok. Sudah itu naiak lai. Makan bagaan, minum sado bagaan, ndak buliah gulo. Ha, ndak buliah nan manih-manih. Sado e ndak buliah baangin-angin. Tapi payah amek taiduik. Kana bunuah e. Bagi rugi urang, ado inyo gitu. Ya bersyukur sajolah apo nan ado di awak. Umah carito pulo. Bara banyak urang nan baumah gadang, ndak sadang ciek duo jo tigo doh, nan inyo baa, ciek di biliak paliang bilakang di unyi. Bantun, nyo babangun. Awak lah lumpuah. Duduak miang di ateh kurisi dorong lai. Nin kamar paliang bilakang. Ha, kamar muko tingga mele doh. Ha, nan tampek tidua sabali sakian juta baliak. Nan namonyo spring bed sagalo macam bajuta-juta baliak. Nan harum wangi salamo kini awak ndak pindah ka bilakang. Ha? Awak aka awak lai. Ha? Ditengok-i lah paja-paja sasakali. Samakin bapangkaik anak, samakin jarang kito basuo. Tu mode Pak parasian awak. Si anu nyo karajo e di bank, tapi dinas e di Padang. Si anu karajo e jadi guru, nin, tapi dinas e nin di Natal. Surang lai tantara, dinas e nin di Palembang. Surang lai polisi, dinas e nin di Pakanbaru. Samakin bapangkaik anak-anak, awak tabuju melah surang di rumah lai. Sia kawan, bacarilah urang paja-paja binguang tangguang. Bantuak nan ramuah di suruah-suruah. Malang deh, agi rokok ko jigar gitu, bungkuih cari. Iyo lo nyo kawan, alap lah badan e ko, mandilah e badan baunyo kena. Atu teh kawan lai. Ko jadi pedoman di awak anda yo. Anak-anak carito pulo, wakatu sehaik, induak ayah e ngecek ka awak sado e. Wakatu sehaik, banyak dunsanak kirabaik awak. Kalau lah tibo sakik, cubolah cari. Jadikan kawan lai anak, ndak dapek basuo dek e doh. Baa teh, Pak, manalepon mi do, diagiah video call. Pak, ndak dapek kami pulang doh, Pak, ambo tugas negara. Nah, alasannyo ko tapek sabananyo. Tapi di situlah rugi awak, samakin tapek mako ka rugi. Yo, baa teh, Bang. Mako namonyo sadang maja, kini ndak dapek doh, apolagi kini covid pulo. Ujuang-ujuang manepai, baiyo dibuo ka baiyo sambil nelepon. Nak pulang ka London, jangan lupa solat. Hah? Mato lah lambek kijo ero. Tando nak lamo ero, Pak. Malah pasal, Pak. Nak dapek pulang, ndak lah. Corona nak kalian, Pak. Ujuang-ujuang e, mati maragang nyawo tanpa ado urang salamo nan manyayangi awak. Yo nanyo muncuang sabalum. Ambo sacaro pribadi mancubo indak, tapi kalau manengok kenyataan sacaro langsuang, ndak banyak lai deh. Sambuang. Kalau iyo Lubuak Kapiang nyimpurah aja. Dek banyak e, muko bilakang kanai urang kini tu lah. Bagi dia, Pak. Apolagi urang rumah. Ambo maramang manengok induak urang. Bara banyak e, mohon maaf. Ah, caniko mi laki nah. Talok dek anak daro. Yo baa teh. Mo, dinantian urang sakik kan doh. Alun mati je mah. Kareh baru, alun kareh kaduo lai. Yo baa teh. Mo lah 6 bulan cando menyo mah awak urang iduik. Nak makan, nak minum, nak balanjo, alasannyo bunyi ni. Eh, laki-laki mati dek elok, eh. Malah udah ni. Elok sado, eh. Ha, nan laki-laki cando nan pulo. Nan induak-induak paham pulo awak ndak, eh, dah. Bara banyak, eh, awak cam itu. Arati baa? Baliak kito kaji ka pangka awak, kumpa baliak layang-layang awak. Mako iduik cako, kalau ndak bisa awak manikmati sacaro pribadi doh, jan diarok urang ka manolong awak. Tu intinyo. Jan dipanggak-panggakan anak bapangkek, minantu babangkek, bagai lai. Jan dipanggak-panggakan kawan banyak lai, usaho awak banyak, anggota banyak, urang karajo jo awak banyak. Tu dunia. Dunia ko bakcando mambaliak tapak tangan tu, jadi ko yo langsuang barubah tu. Baa kiro-kiro dah. Kalau sadang banyak awak pitih, urang didoa ni awak taruih. Murahlah rasaki mak-mak, tong lai jo rasaki kami sinan. Awak rasaki sinan. Mako didoa ni awak. Murahlah rasaki mak ni, mamak ko lai awak jaso bana raso e. Bu, murahlah rasaki, Bu, panjang lah umua ndak eh. Tong lai rasaki tabagi nyo jo kami. Dek tabagi jo baa inyo. Kalau tabagi, eh, didoa ni, wak. Kok ka indak lai? Ya, mata lai. Ha? Jadi, mohon maaf kapado kito nan basamo. Mas Rijambak kadang-kadang iyo teh agak tatajam kadang panyampaian awak. Tatajam. Samo taraso tadi kito. Cuman ko teh nan iduik nan ka awak atong. Jan kito basilalai, jan kito basilengah. Kalau bahaso kasar, jan basipakak jo awak di iduik ko. Cando tido miang awak. Nan ka rugi sia tu? Awak. Nan mudo lalai dek mudo, eh. Yo teh awak umua alun lai paham cako alun duduak lai. Ai, kok iko meh partahanan nak? Yo baa teh mo awak matah namo, eh. Di bawah nak sumbayang meh ko mo awak sarang galau. Tabaco bana ko Fatihah bako lupo di ayat. Aku lo kadang lupo rakaat, eh. Amuah teh jan sumbayang na lai. Ai, ko lo nyo kadang tu. Banyak lah barumah tanggo meh lah suok mo tah tatok pangananan. Kok nan dicari mo lah dakek awak, eh. Kok rumah mo lah rumah awak. Ako ni yo, rupo rumah tanggo mang Cina lompok kapala. Abih mancari ka mancari kajo, ka bagi jo, kajo, ka weh, weh. Yo baa teh, lampu ka bayie, kredit Honda ka ancu.